En við byrjum á orku útrásinni. Já, kannski ekki. Orku útrásinni heldur bara alls konar útrás og við byrjum á Hannesi Hólmsteini Gissurarsinni sem ætlar að fara að halda fyrirlestur á morgun íslenska efnaðsundur og kannski fleiri efnaðsundur. Velkomin, Hannes. Takk er. Þetta er hérna, það margir sem hafa velti fyrir sér í þessu endalasa peningaflæði sem að svona, veist, virðist vera bæði inn og út úr landinu. Hvort það séu raunverulegu peningar eða bara loft? Já, ég einmitt reyna að svara þeirri spurningu í þessum erindi sem ég flytt íslenska efnaðarsundrið í háskólanum á morgun og ég kennst þeirri niðurstöðu að íslenska efnaðarsundrið eigi sér alveg eðlilega skýringar og þessar skýringar eru fólgnar í því að það sem við gerðum var að við virkjuðum fjármagn sem áður lá dautt og við gerðum það á tveimur sviðum, í fyrsta lagi voru fiskistofnarnir verðlausir áður fyrr, þeir voru óframseljanlegir, óveðhæfir, óseljanlegir síðan kvótum útluta og þá verður til fjármagn þetta. Hittatriði var að ríkisfyrirtækin þau lágu einmitt dauð. Þetta var fjármagn sem var óframseljanlegt, óveðhæft, óskráð, engin átti, engin bara ábyrgð á. Fyrirtækin voru seld og þá var skyndilega til fjármagn. Þannig að af þessum tveimur ástæðum, bæði kvótakerfið og einkavæðingin, þá var til fjármagn sem ekki var til áður og svo það þriðja sem átti því. Einhvers þar að hljóta samt sem að þessi peningar nei, hafa komið. Nei, vegna þess að ef þú ert með land þar sem að fjármagnið ekki í höndunum á neinum, þar sem að enginn getur notað það, þar sem að liggur bara dautt, þá vex það ekki. En hér á Íslandi þá var það fært í hendurnar á eigendum, gert skrásett og veðhæft og þá fór það að vaxa og þá var það lifnað allt við. Og síðan það þriðja sem olli því að við höfðum svo mikið af fjármagni, svo mikið af fé og gátum farið til útlanda, ekki með sverði eins og í gamla daga víkingarnir, heldur með verði. Þriðja ástæðan auðvitað að þessir öflugu lífeyrissjóðir. Við erum með einhver öflugustu lífeyrissjóði í heimi. Þannig að hér á Íslandi hefur síðustu 16 ára verið að myndast gífulega mikið fjármagn og svo fóru bara víkingarnir með þetta fjármagn út. En svona því að ég verið störu með orku útrásin á heilanum, við ætlum að fjalla það síðar í þættinum. Það er það sem að sumir vilja meina að sé það sem koma skal og geti jafnvel orðið ennþá arðvænilegra heldur en bankaútrásin. Já, það er auðvitað frábært að það yrði. Og þegar að ég svona fór að taka dálítið þátt í þessu upp úr 1991 þá óraði mikið fyrir því að sko þessi átök sem voru þá við að leggja niður sjóði sem voru bara styrkja taprekstur fyrirtækja og við að ná verðbólgunni niður og við að breyta hallanum í tekjuafgang og greiður skuldir ríkisins og sinna öðrum slíku verkum með óraði ekki fyrir því að síðan með því einkavæða bankara þá myndum við skyndilega fá nýja kynslóð ungra sprækra manna sem sko hafa gerbreytt Íslandi og bankakerfið og ég rekla í fyrir sumar og þeir allir Nei, hérna, hann nú bara ungur í anda, sko, alveg frábærlega. Hugsið ykkur að bankakerfið hefur myndið sjö og tífaldast á svona þessum fjórum-fimm árum. Og hugsaði hvað verður nú gaman ef við bara heldum áfram og gæfum í. Þannig að sko fyrst kemur kvótakerfið, svo kemur hérna lagfæringin á ríkisbúskapnum, svo kemur einkavæðing bankana og útrásinn og ef við getum svo farið að selja þekkingu til útlanda. Það væri alveg frábært. Það nú akkur það sem við erum að tala um í sambandi við þessu orkufyrirtæki og nú aftur kemur upp umræðan frá samfylkingunni í ríkisstjórnum það að auðlindirnar þær verða í almenningseigu. Hvað segir það? Ég sko held að það sé voðalega mikilvægt fyrir okkur að gera ekki neitt svona trúaratriði. Við viljum öll að hér sé mannúðlegt þjóðfélag og þar sem að hugsaðunum lítilmagnan og þar sem að lýðræði tryggt og almenn mannréttindur virt. Það ekkert ósamkomulega það og eitt af því sem að ég komst nú að þegar ég skoðaði þetta íslenska efnasundu var að lítilmagnin, hann hefur það gott á Íslandi. Ellilífur að meðaltali hæstur á Norðurlöndu hér, barnabætur til lánanna fólks eru tiltölulega góðar og svo framvegis og ég vil bara koma til móts við áhyggjur fólks eins og jafnaðarmanna í því efni en ég held nú samt að auðlindirnar séu bestar ef að einstaklingar fá að nýta þær og ekki ríkið. Þeir sem vilja heyra meira, þeir mæti hvar á morgun? Þeir mæti Hátíðasal Háskóla Íslands klukkan 1 á morgun. Kæra takk fyrir komuna, Hannes.